No be small thing, my beautiful people. Ah, say Juju Austin, eh, say im heart, eh, na like this, e go be like person wey im heart dey throway am from 100-story building, my people. E come knack for ground, scatter. Una know wetin e mean? Ah, my people, no be small matter. Before we carry this story dey go, make I hail una small. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert, okay? Okay, my people, as I dey tell una say, say e no go easy for Juju Austin. Say when e go begin the trend for social media, say make person go check on Juju Austin, because this time around, they say the thing go hit am left, right, center. My people, no be small matter o. Hey, hey. Say May Edochie dey Port Harcourt. Yes, una know say before she dey follow Cutie Messiano, wey be im friend, dey go. Last year, follow am go, my people. But this time around, May Edochie go with her own product o. Yes, she go with her own product. In fact, she get her own stand with her friend, wey be Cutie Messiano, my people. So make I show una their stand before we carry matter dey go. So if you look for the screen right now, as I dey talk, I dey like make you dey show, make you dey believe wetin I dey tell you. Say May Edochie dey currently for Port Harcourt. Then this is her product, her hair shampoo and other things, my people. I know why I dey try make una understand where the gist dey come from. Say true true, say she dey for Port Harcourt. So if you look beside it, na screenshot of a video. So the video was very fast, so I had to screenshot this particular one just to prove to you guys that this is Queen May's product. In fact, she's already receiving a lot of alert as matter be like this now, right now, my people. So as I dey tell una, so una know say this Sarah Martins dey dey for Port Harcourt too. Yes, my people, na where she dey do her business for Orazi, according to wetin we hear, na where her shop dey, my people. So Queen May come take announce give us say she dey go Port Harcourt. She drop the address, you know, drop plenty plenty details, come dey tell im fans say make they come, say she get plenty plenty things also to give her fans. So as she drop that detail for social media, my people, a lot of people, e get one person wey their mind dey for where im dey o, yes, wey be Sarah Martins. Na like this, a lot of people also come go Sarah Martins page, come dey tell her say, you don hear the latest? Say you don hear the latest? Say they know say maybe she never hear the latest, my people. Na like this they come dey tell am say if he sabi something, say make he try im best to see May Edochie, my people. So as I that one don come pass, so I come dey go for Facebook, I come see one person wey write something, wey also dey tell Sarah Martins say make him try im best to see Queen May Edochie. Say make him try o, say he no try at all at all when he dey in good terms with Juju Austin. Say he do May Edochie something wey no good at all at all, my people. Make we see the detail, because this person also confirm say true true, say Sarah Martins don already dey make plans to go see Queen May Edochie, my people. Make we see am before we carry matter dey go. So na from this my source I take know say true true, say Sarah Martins don already dey make that plans, my. According to wetin my source write, he say May Edochie is currently in Port Harcourt for trade fair at Obiwale. Please, guys, go and patronize our queen. You can buy her hair shampoo and perfume. She went along with it. Then she also went ahead saying she's also there with her two friends, Cutie Messiano and Priceless Hair too. Then I also heard that Sarah Martins will likely see her. It would be nice if Sarah Martins utilized this opportunity to apologize to Queen May Edochie. She really did that innocent woman dirty with the help of her bestie, Juju Austin. Let her don't miss this opportunity. Judy won't like this, I know, but there is nothing as peaceful. Yes, so na like this thing take write am. Although say that one can't continue, but if I begin screenshot am, say the work go come long well well, no? Yes, you no go fit enter this screen. Understand, my people? But he just dey conclude say there is nothing as peaceful as say you wrong someone. Say after you wrong that person, my people, your mind go come do you somehow, you go apologize. No do that thing again. Na wetin him talk for the end, my people. No be small matter, my beautiful people. So the thing wey dey there be say we no know as Sarah Martins go take approach this one, no? Say how May Edochie go feel if he see Sarah Martins, or how Sarah Martins go even feel if he see May Edochie, my people. No be small matter, because Sarah Martins, Sean, my people, Sean, say she don come out, come say she no dey do all those things again, no? See, this woman talk plenty plenty things wey no good at all at all. Ah, she no try at all at all. Hey, she no try. And wetin come dey pepper people that time be say this thing wey she carry for head like gala that time, say she no even sabi May Edochie personally. Say she never even meet May Edochie before. They no know each other at all, at all. Na only thing wey Juju Austin tell am that time, na wetin im still carry for head like gala. Still come for social media, come dey show im own ignorance, dey talk wetin im no dey sure of, dey persuade, dey talk plenty plenty. As she talk plenty plenty things, but I dey follow her now. I dey follow her because of this blogging job. If no be am, I for don kick her one side comot, my people. But wetin this woman do, say e no easy at all, at all. Na only God go touch May Edochie heart, make him just try to forget wetin these people do am, my people. So as matter be like this now, we no know as e go be, because in the next minutes, maybe we go dey expect a lot of pictures, a lot of videos, you know, from Sarah Martins, as im do for us all the time wey im meet Aunty Rita. Una know say that day meet Aunty Rita like this, im burst, im begin dey beg the woman, my people. Say e good, I no go lie. Say e good. E good say if person do something wey no good to person, say make him try. Say this life is very fragile o. Make him try im possible best. So go try im best. Go beg, my people. So my people, wetin I dey take right now as I dey talk to una be say wetin Juju Austin go do. Una know say that time wey Aunty Rita own happen, say im wake up like this, carry im phone, block Sarah Martins, carry Yul Edochie phone also, block Sarah Martins. Come also comot everything wey concern Sarah Martins for her page, my people, no be small matter. So this time around, that Sarah Martins dey go meet May Edochie, who know as im go do, my people? Who know wetin im go do? No be small matter, because hey, when the thing go begin dey circulate, trust me, I go carry am like this, carry am with the photocopy, the original, carry am like this, come give una the video, everything, even the one wey May Edochie go take address us, or the one wey Sarah Martins go take address us. Say I go carry everything come this place, come give una the latest aproko for this matter. So as matter be like this, na say Sarah Martins people, Sarah Martins fans, they also dey encourage her. Say make you also try go see May Edochie. If you see wetin this person write, he say, "Sarah, Queen May is coming to Port Harcourt. Please treat her well. Buy shampoo from her." This person also say, "Queen May is in Port Harcourt. Please ensure you see her and take a picture with her. I love you." No be small matter, my people. And this other person come say, "Wow, beautiful. I heard Queen May is coming to Port Harcourt. Please, I would advise you. It's the time to go and see her there and make peace with her." Now, the last person now also tagged May Edochie for that particular comment. He come say, "Sarah, May Yul Edochie, May is going to Port Harcourt today, and it won't be bad if you also support her brand, since her fans are supporting you." Made a repost, my people. And I know say for long now, May Edochie fans, na like this, they give Sarah Martins money o. Say make he share waist trainer. Give all May Edochie fans, at least people wey go dey interested for the particular waist trainer, my people. So as matter be like this now, na why this last person come dey tell Sarah Martins say e good o, say make him also go see May Edochie. So I know say all this is wey people dey tell her, na wetin make her come begin dey consider am, my people. Na wetin make her come say e good, say make she go do this, because the kind peace wey she don already get, the kind promotion for her business wey she don already get, the kind favor wey Sarah Martins don dey get o since that time wey he say no go follow Juju again, my people. Say people na like this dey dash her money plenty plenty times, which I don carry my eyes see for her page with strong evidence, my people. So na why they dey advise her say make she try. And to tell una the truth, I believe say Sarah Martins, she don already swear say she no go follow Juju Austin anymore, my people. So I believe say that promise, say e dey strong, because all this while we don dey see her, we don dey see as she dey do, you know, dey mind her business or dey face wetin concern her, no be to dey put mouth for wetin no concern her, my people. So make we just cross our fingers, dey wait for the pictures. Say once e begin dey drop, believe me, I go run come give una, make una see the latest. We go discuss am well well, no? So we are praying for Queen May Edochie, may God help her. As she don go this Port Harcourt to do her business, may God help her, my people. May God show her mercy. Even her goods wey she carry go, may people come buy am from am. A lot of people, may they come buy. Even her friend wey dey encourage her, this her friend, then a better person she be, my people. God go bless her too. In fact, she don already dey post for her own Instagram o. Dey talk say if you see sense wey dem dey make, my people, na like this, I know say true true say people go buy. And we know say God wey don start this work in the life of May Edochie, say that God no go stop. Say May Edochie will give her testimony very soon, my people. Yes, so they say the mouth of the people is the mouth of the gods. Yes, that is it. As people dey pray for this woman, we know say this God wey don already start this work, wey we dey see that she's healthy and strong despite everything. She's smiling. She's living her life. Say this God, may his name be highly exalted. In Jesus' name, my people, amen. Abeg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button, my beautiful people. Do have a nice and beautiful day. Bye.